Avuka muri komine Nyabihanga, ku mutumba wa Murama, mu ntara ya Mwaro. Mu buzima bwa misi yose, ni muri ba bantu bita abakorerabushake, abaharanira inyungu z'umwenegihugu. Nsanzwe ndongoye ishirahamwe riharanira iterambere, guhindura ingendo hamwe n'ubugwaneza bwa kiremwamuntu, IDCH mu gifaransa canke mu mfunyapfunyo. Ishirahamwe sinovuga ko narigiyemwo, ahubwo nibaza ko ari jewe ndi mu baritanguje canke yaritanguje, ariko sinari jenyene, nari kumwe n'urundi rwaruka rushika 10. Rero iciyumviro ndakizana, turakivugana n'urwaruka, turahanahana ivyiyumviro, ishirahamwe ribona kuvuka mu 2015. Ishirahamwe, intumbero yaryo nari nabivuze, ni uguharanira iterambere, ni riharanira guhindura ingendo, riharanira ineza canke ubugwaneza, ico twita épanouissement y'umuntu. Ishirahamwe kuva turitanguje, kuva rirose uruhusha, aho novuga ibikorwa vyatanguye nyezina twarose uruhusha ku rwego rw'igihugu, ishirahamwe riramaze gukora ibikorwa bitari bike mu bijanye no gukingira ibidukikije. Ishirahamwe riramaze gukora ibikorwa bitari bike mu bijanye n'iterambere. Turafise ubworozi bw'amafi turiko turakora, ndetse turiko turakorana n'ubushikiranganji bw'uburimyi n'ubworozi mu gisata kijejwe guteza imbere ubworozi bw'amafi, bukaba bwaranaduhaye ifi 10,000 kugira ngo dushire mu bibanza twateguye mu ntara ya Bujumbura Rural. Ibidukikije nibwo buzima bw'umuntu. Ivyo rero maze kubimenya, nkaraba no kungene ibidukikije biriko birahohoterwa, ukungene amazi yose ariko aracafura, turiko turayonona twebwe nyene, je nasanze yuko hanini, yego, sinavuze ko amahera nanje ndayanka, amahera ndayarondera, mugabo nubwo ndayarondera hari n'ibindi bintu, cane cane ibijanye no kugira ibidukikije, mbwirizwa nanje gushiramwo intererano yanje kugira ngo ibidukikije bimere neza. Ibikorwa je maze kurangura, nk'uko mwabivuze, murabona yuko ishirahamwe ry'iwacu ni nka rishasha. Akabirya karyo ni uko gusa ryo ryitanga kandi riko rirakora bishimishije, ndetse ata n'uburyo turinze kurondera buva mu mashirahamwe turaronka, ariko turiko turakora. Rero ibikorwa turiko turakora, numva yuko tukiri mu ntango, turacari mu ntango. Turamaze gukora ibikorwa bitari bike: turakingira inzuzi, turatera imigano, dukingira inzuzi, turasukura ikiyaga. Ivyo bikorwa rero biracari mu ntango. Nibaza yuko aho bigeze, yaba leta, yaba abajejwe intwaro aho tubikorera, yaba abenegihugu baba bahatumbereye, bose barabishima. Mugabo twiha umwanya nk'ikiringo c'umwaka, tuzoraba ibikorwa byose tuza tumaze gukora, hama turabe ico nokwita résultat yavyo ukuntu izo bimeze, kuko navuze yuko turi mu ntango. N'ubu tumaze gukora vyinshi, turacari mu ntango par rapport canke ngereranije n'ivyo dutegura kuzokora.